nthawi naso ya mtengo wapatali imene timakupatsirani programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Ine ndi danger left winger Williams Gondwa. Lero ndili ndi Mike Ndala. Kwambiri tunikiratu mphoto zimene zaperekedwa zokuza season ya 2025 TNM Super League. Kunali kusankha akatswiri amene wachita bwino kuposa akatswiri anzake. Player of the season kunali best defender, best midfielder, top goal scorer ndi tikudziwa kale kuti Babatunde Adepoge ndi amene ndithu wachita bwino pamodzi ndi katswiri kuja chikumbutso salima kuchokera ku FCB Nyasa Big Brace. Bobo Mpinga Njira the best coach wa 2025 TNM Super League. Tunikiranso tuma semifinals kuli kanthu kukanthwa ndi Caesars weekend imeneyi. Saturday Dedza Dynamos ikumana ndi timu ya Blue Eagles. Sunday kuli Nyasa Big Brace ndi Mzuzu City Hammers. Komanso tisaiwale kuti kwachitika draw kapena kuti maere ampikisano wa Kosafa umene ukachitikire ku Polokwane pa 18 mwezi uno wa February. Kodi timu ya Scorchers ili mu gulu lotani nanga ikumana ndi maiko otani. Ndingupemphani kuti tikhale limodzi. Ndinakamba kuti andijoyina Mike. Mike, ndikupa kuti no zonse zili tayali. Yeah, zonse Weekend ndikupa kuti no yabwino kwa basi. Yes, a weekend inali bwino. Mipira inalipo ndithu. Tikupira kuti mkati mwa wiki zazikulu zomwe zimachitika ndi zimene zizi. Okay. Za ma awards. Yes. Lero timayang'ana za weekend yomwe ikubwerayi. Exactly. Yeah. So weekend tikuinena inali bwino ndi chai yomwe tinaona Wanderers yatuluka. Bullets yafika semifinal. Yes. Yeah, koma panopo we are looking forward to another big weekend of sports. All right. Yeah. Bungwe la Super League of Malawi Salom pamodzi ndi kampani ya TNM anali ndi mwambo opereka mphoto kwa maplayer enanso amene ndithu achita bwino mu season ya 2025 TNM Super League. Ukaonetsetsa kuyambirira unali mwambo otani, mwambo unachitika ku Mount Sochi Hotel mu mzinda wa Blantyre lachinayi lapitali. Yes, choyambirira tiyamike kampani ya TNM chifukwa kuti apa si ubale wa atano basi. Yes, wazaka 19. Yeah, ubale wazaka 19 watha ndipo watha bwino. Okay. Yeah. Unali mwambo wabwino. Yeah, unali mwambo wabwino. TNM are always very organized. Okay. When it comes to kupanga mambo nzaka zonse zomwe taona kuti alira kwa aukaveka ufumu matimu ochita bwino komanso anthu ochita bwino ma individuals makamaka olemba nkhani kaya ma players ndi zina zotero. Nthawi zambiri amakhala kuti they are all prepared always. Apa taona ubale okuthamo okubeba kwambiri mokoma musatukwanizana. Ayi ndikukhupiraso kuti TNM mwina in one way or the other they will come back ku mpira wa Malawi kuno. Chifukwa mpira wa Malawi kuno akhala nafe komanso mpira wakhala nawo iwo. Yeah, atithandiza inde kwa nthawi yayitali komanso business wise ithaso khala kuti kadzina kuti TNM Super League kawathandizabe chifukwa chokuti dzina la TNM lo linali paliponse. Yeah, umatha kumatchula dzina la TNM muzinthu zina kuchula TNM amazoti adi Super League imene tosagwirizana kuti no. Yeah, so ma products ena awo apangidwaso post kwambiri popangidwa associated Olympic. So tayamikira tatiye titabwera no ku ma awards amene aperekedwa ku mwambo umenewu. Tiyamba ndi player of the season. Chikumbutso Salima amsanga kukhala player of the season. Best defender Emmanuel Nyirenda wa Wanderers. Chikumbutso Salima anali wa Bullets ali kuno ku Ujeni ku timu ya ku yes. Now chikumbutso Salima amene tikumuona apayo player of the season. Unailandira bwanji kuti no chikumbutso Salima ndi player of the season nkhani imene? Sina nkhani yodabwisa. Okay. Yeah, kwa ineyo I expected it. Mwina suma program mwina ndi nkanena kuti mwanayo
wapanga zinthu iye ndi midfielder. Okay. Yes, ndi osewera wapakati Koma top goal scorers. koma wapakatiyo wachinya zigoli kuposa ma striker onse mu Super League. Mwinanso ukawerengera matimu ena ama champions amene ali a Wanderers, top goal scorer wawo mwina ndi Promise Kamwendo, mwina wachinya zigoli 9. Yeah, so ukaphatikiza za Promise, za Clement Nyondo, za Mwalilino, za chani, at least Nyamata wakankha. Ukanchosa zake Babatunde ndutenga 15 zakezo ndikuwezeza ndi ma striker ena ngati Podo, Kajoke, Ephraim Kondowe ali kutali kufika za zigoli 15 zake zokhazo. So ndi player amene wapereka ma assist mwina 13 assist mwina kuthandizira nzako kuti ajinye. Yeah, so ichatimati 15 plus 13 is 28. Yeah, so he has had 28 goal involvements. Okay. Pama game 30 sana kwani pama game ina ga maso. All right. Yeah. The best defender Emmanuel Nyirenda. So kuko bwela aso apopo of course ma man of the match 9 asalima. Okay. Yeah. And zina so zimadabwisa danger. Mwina izotibwera koma ndingoneneratu. Next time anthu osankhawa aziganiza bwino mwina zikhala basi ndikuzungu sili kudziwa kuti amasankha ndani. Koma I don't understand mwina atiphunzisa anthu. Chifanga ndi midfielder wachinya zigoli kuposa ma striker onse. Wapanga assist kuposa ma midfielder zake onse. Watenga ma man of the match ochuluka kwambiri osewera pakati. Koma akuti si osewera pakati wabwino. Kamene nene kuti midfielder wapanga zonsezi is not the best midfielder. Koma ndi player of the season. Player of the season amatanthauza kuti waposa ena onse wasa. So anyway, komano mwina iyo discussion ya tsiku lino. Tibwere pakati gole ina. Defender. Emmanuel Nyirenda kuchokera ku Mighty Wanderers na mene ndo amsangoti and the best defender wa 2025 TNM Super League. Yeah. Is easy. Of course, it's debatable somehow. Koma kwa ine sindingadabwise kwambiri chifukwa sayiwale kuti defense ya Wanderers ndiyo khayo yomwe achinyisa zigoli zochepa ya season yathazi, and he was part of the defense. Okay. Part of the defense yomwe yawina madabe atatu in all competitions. Yes. Osachinyisa chigoli chilichonse. Part of the defense yomwe inasewera magemu mwina 12 osachinyisa. He has been part of the defense. Of course pali ma defenders ena omwe achita bwino kwa ine ma contender naliso azinzake. Yes, yes, unaliso ajina Blessings Mpogera, abikisa nawo. Blessings Mpogera. Sindikudziwa kuti shortlist yo analipo anthu angati. Komano I would think kuti kunali ma players ena ngati achina Max Opaipi ku Silver Strikers. He had a very good season. Sinamuone pa even he was not even nominated. Ngati ndisakulakwitsa. Mwina maganizo panga awo panga nominative. Komano Emmanuel Nyirenda kwa ine he has also been the most improved player. Okay. Kwa ine season yomwe yapitayi. Yeah. Chifukwa yokuti season yake ya 2024 had been up and down sama sewe. In fact zinaiso zokayikisa ngati Nyamata angakhale ku Wanderers contract yake ndikuthanda kupanga renew. Koma anadzambatuka. All right. He has played very well national team kumantenga. So he deserves it. Ndikukhulupirira kuti zimulimbikisa. Unakamba za best midfielder, award imene yapita kwa Blessing Singini. Yes. Singini has had a very good season. Very good season. Kwa ineyo is the player of the season ku Wanderers iko. Ngati Wanderers ikakhale ndi ama award awo. Ndikukhulupirira kuti akhala nawo. Because the season abanga organize with ndikukhulupirira kuti akhala nawo. Because season yomwe akhala number 2 ndotenga Castel, he had that function. Yomwe kali ati anawina mawadi ambiri. Ndikukhulupirira kuti Blessings Singini the player of the season on the part of Wanderers. Okay. Yeah. But best midfielder apo, he has been good. Komabe kwa ine. Awadi mayenera kupita kwa Salima yemweyo. Koma ndikuona kuti zogawa mawadi zango pangira kuti mwina so ena so asangalala. Okay. Yeah. Komano player ukatengera ma assist up Singini chifukwa midfielder makolite zameti mafuna ndija. Uzichinya uthandizire kwambiri kuti anthu azichinya.
kapena uthandizire kwambiri kuti anthu asachenyise iweyo so pamene pavuta striker ta apa sindingapasire tenga shoti ndi chinyi wakhama man of the match ange pa man of the match pa awiri womwina watsogola ndi Salima pa ma assist wasogola ndi Salima pa zigoli wasogola ndi Salima koma kuti pa ma midfielder wabwino si Salima ndi uyu so mwina zina zamkhala kuti mwina to balance the equations komano kutengera pa mpira timaona kunja kucha Mo Salah best player top goal scorer Golden Boot win amangonena ndi iwe zonse zako Zidens chifukwa chokuti ili deserved koma kwa ine singine has been good koma has been good kwambiri apapa kwambiri Wanderers papa coach ndesilinga chede tuzoti no waitani best coach Bob Mpingajira he deserves it ambiri anamukayikira even Wanderers yo imamukayikira tisanamizani kwapa anthu ambiri a Wanderers atauza kuti tasaina Bob Mpingajira ndi head coach pomayamba 2025 season anthu ambiri a Wanderers ankamukayikira coach koma he has proved them wrong in fact chisanzo chinaso chomukayikira coach ndi chompasa chaka chimozi fa contract yake apapa ndi kuti ikutha chimecho ndi chomukayikira kwambiricho koma apapa he has proved them wrong well done coach kwambiri tiyamikire so ndikhupira kuti iyeyuso ayamikira wanthandizira na McDonald Ginde Tetemera achina Sheri Suku achina Simplex Thala achina ndanu former captain Francis Mulimbika and the whole technical team I think nakasitika lero no taiveka Wanderers ufumu official ene kuti ayi ma champions apa sajiko kungophera mphongo takhala ndi season yotani professor kuti Wanderers yatenga ukatswiri wa TNM Super League kumalizitsa kwake tisadapite pa nkhani yathu yotsatira Mike takhala ndi season yabwino kwambiri Danger tiyamikire sitinakhale ndi zipolowe za serious ma supporter amene achita bwino senda Wanderers sitinakhale ndi zive except some little ugly things supporter wanzusira amazi kuvulidwa kudedza ma supporter a Bullets kuphwanya basi yawo yomwe ndi zina zotero koma sitakhale kuti ndi za serious Wanderers ma supporters awo abebesa Super League kwambiri in fact Wanderers imabebesa ulo akhale kuti sanatenge achina Bwede akomesa Super League ndi gulawo akomesa kwambiri they deserve the award 1 million kwacha ndikhupirira kuti kusogolo kuno sikhalaso waniyo ndiyo chepa kwambiri ndanga ma supporter aja oseaja ndikumakhala welfare fund kuma supporters kuti sikuti akapa sama supporter ndi amagawana ma supporter a Wanderers ndopitirira 1 million ndi agawana bwana tinamwe walada lisokhungwa yes kodi unali usiku wa Wanderers nthawi zambiri ndifanana liyoni ma champions number 1 timu yachinyisa zigoli zochepa ozinyisa zigoli zochepa kukhala iyeyu defense yachinyisa zochepa defender eti anakati dandaula dalisokhunga kuti kodi magaye mukupanga bwanja anali wina so ndi uyuyu tiyamikire dalisokhunga amapiri ma player angapo amene atenga ma award ku Wanderers anali kuti the previous season they had bad seasons yes dalisokhungwa mu 2024 had a bad season mwina so angaganiza kuti ndingochoka Emmanuel Nyenda yesa abaganiza kunoso ndingochoka koma zinthu zangosintha koma anthu anazi tayamikira nyamatawo anazilimbikitsa okha kuti ine I can make it Clever Kalambo look of the season uyu ndi player amene ndoyamba chibaduleni chake kumenya Super League inali yatha no Mike awutuzirana no maeso pawo jene kumpamagina kuti inu neso ndimayitsara so sports na wakanada ndawo kuti simukutichula basa kumikira Mike Maraka thanks ndine mafazo ndizithula so siri kanayo kasana koma look of the season in fact somuna tikaona ma awards okawa atingiraso nthawi yaita kuti tikhautamba somuna thomaliza iyo ndi program payo okay yes so ikunanga siti mango lawitsa koma Clever Kalambo very good player wa Moyale namuonerapo koyamba Bullets kumenya ni Moyale paka mu stadium Bullets nawe na 3-0 koma tinkati kana Bwete amene kandani and Richard Mwasa coach naye yankhula naye chagara sana kwani saka 20 oje ndina yankhula naye anandi uzati ndi mantha ndi nkhala player uyu apita nkhala naye mwina second round omwe nde uyu acho kadi but the look of the system akati no player no wangobwera kumene wangobwera kumene
iye chibadweni chake financial award most improved team aipasa Brigos most improved team aipasa Brigos koma inensi ndimafuso asili Brigos uchokera ku chipiko tu yapanga improve chani chifukwa pomwe akuchokera kwa 9 number 1 anatenga FDH Cup ali kochokera kumeneko ndi abwera mu Super League. Ine nimaona ngati most improved team kapena most improved player umasiyanisa ndi mmene anachitira mpikisano omwewo season yatha or season awiri apitawa kuti akuma season yatha uyu akone kuti ayi wapanga improve wapanga wakweza season yatha anapulumuka pang'ono ndi 30 points pano ali ndi 50 koma sana ati wapanga improve ndi uyu. So Brigos kuipanga team most improved team on what ground tukufuna kuti ngati kubwera kwa season kubwera dedza Dynamos imwe imaoneka kuti pa chiopsezo chotuluka so amaliza pabwino pang'ono apapa amene apulumukira nkamwa mambuzi season yachina dedza achina mafu acha awo akazafika mwina mu top 8 ka mu top 3 top 4 maoda azipita ku matimu ngati amene koma timu ikuchokera ku lower league they were champions they were also champions of the FDH Cup. So apangapo improve chani ma awards ndamenewa achitika ndithu time ike tipange congratulate Mighty Wanderers pokala gatswiri mpikisano umene wa TNM Super League. Wanderers na timu yoyamba TNM itabwera ndikutenga league 2006 Wanderers yomweyo so yatenga magi omwe atengera aja ndokatsekaso kuti ayi chili chokhuza TNM Super League tachitani tachimaliza kumasa mati mamuna zako mpacho tiyambikireso ena aso amene anachita bwino kudali atola nkhani kumeneko achita bwino ina Hanke Chintengo aku TV ku ina Bright Kanyama ku radio ku achita bwino ina Sam Banda tayamikire zonse zatha bwino tsopano tiyang'ana no season ya 2026 2027 24 FDH backup yabwera tsopano tukuyamba no chapter china maka FDH Premiership ndalama zapa mwamba ndalama zochuluka zambiri manoma anatsegulira TNM atseguliraso amayango la president yawo pa interview ina yake akuti chikho cha Super League chakhazikika sichikuchokaso so atatenga 2026 nthawi imeneyo achina sidine chikho 2006 macheya nthawi imeneyo 2006 Wanderers chakhazikika chikhochi then it took them 11 years atatenga 2017 achina Mike Butao ndani anene apa ndechakhazikika zatengera 8 years apapa atenga ati chakhazikikaso tetiona ngataonena zo. Alright Mike, tufuna tipite ku break kuthika kuti ena angoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television. Timaonikiratu mpikisano wa TNM Super League kunali mphoto kamene kuti mwambo opereka mphoto kwa maplayer matimu amene achita bwino mu season ya 2025 ndiye tikabwera ku break tiunikire nkhani zokhuza mpikisano wa Castel Challenge Cup. Talowa gawo lotsiriza la program ya Sports Arena Mike, of course about 18 minutes to kamba za TNM Super League danga tubafuna tizitawatawa loti tinakatha kumaliza unanena kuti ayi itakhala program ya padera kumabeta una kuti tisango kamba za ma awards oka chifukwa kuti no Castel Cup ili mu semifinals weekend imene Mike tilibeso kunamizira kuti no tilowera kuti anthu aku Blantyre kapena ndi maboma ina ozungulira Kamuzu Stadium yaitana Dedza versus Brigos Bullets ndi Mzuzu City Hammers. Tipase picture yambe za Saturday zili pafupi izi. Yambe zili pafupi. Blue Eagles tengoti ma semifinals amene wa ubanga naye azimotani. Blue Eagles ndekuti matimu 4 amene atsala mu Castel Cup mwina it's only Bullets yomwe inatenga. Pa matimu adedza Blue Eagles Mzuzu City Hammers. Koma Mzuzu City Hammers yafika mu final. Yafika koma sanatengepo. Also would want to win the Castel Cup. Posa da watu tuona tu zimene zikuchitika. Si inali final imene? Yes, inali final. The next week it final. Next week mwina itauza kapa Valentine iso. Ili ba 15. Ili ba 15. Yes, mwasanga Castel Cup yafika. Ibongese of course ka hype ka kwakhala tikachepapo. Chifukwa anthu anazolowera danger kuti mpira umakhala kuti nthawi inoyo watha. Anthu abanga za kumunda. Ndeka umakhala koma mwina abwerera
mwina abwera azolowera ndo I think season tizifika be season January February yeah Dedza ndi Blue Eagles is a Central Region affair yeah asintha malo in fact poyambirira program yathu yomwe irachisana tina abasa aonera athu fixture yomwe afama anatulusa kenako mawa lake tinamva kuti asintha Bullets ananena imenya loweruka zinasintha komanso anati adedza ikakhala ndi Blue Eagles ikakhala kudedza zinasinthaso so apo magame onse ali pakamuzu stadium mwina kamene takuona kuti final mwina ilipo chifukwa Castel chibwerere niso final sinakhalepo pakamuzu stadium mwina kapena zitha kusintha all the best to Dedza all the best to Blue Eagles kupita kuti aliyense ali bwino komwe ali aliyense akonzeka Dedzayo inafika kale ku plant ya kuno mwina lachitatu inafika kale ndoti zomwe zikuonesa kuti ali serious Blue Eagles mwina ndikuti itokaya yafika ndikaleso ikafika ndimerere kubakha kuenda na Njomba kuti akudali pati agona pati kama kanga excitement kena kake imagine January February ukayo mwatenga 15 million ndama zomuzizi wina pa 15 February ili pakatikati pa 55 million 55 million sinalowe mutu 55 million owina ndekuti ndizokoma kwambiri Bullets versus Zuzu City Hammers kwa ineyo ndinanena so wiki yathu kunena kuti they are team of the season, team of the tournament so far, because team of the tournament ndiyo mwe yatenga chikhocho koma pa nthawi inoyo pa matimu 4 amene asalawo Zuzu City Hammers koma ikuma ndi Bullets pakamuzo stadium yes ndikupete mantha alibe kuti ufuse Benjamin Tole GS ufuse Lazarus Teko Nyemera kumuza tu kunjenjemerako zoti ayi chifukwa chokuti Bullets yo anayigonjesa so pakamuziria mupompo on their way to reaching the final semifinal pompa apa 2024 maplayer ena ambiri alipo achoka ndochepa koma alipo ambiri achina Bob Blessing achina Jimmy Sisia achina ndani chimwe muchunga alipo yes ma veteran achina Eric Kaonga adakalipo so sungani noti azichita mantha pamene Bullets inali season yomwe sinali bwino on their standards by their standards komano yasintha season ichi denja kuti Bullets ingotenga Castel Cup iba mashayi amati in fact chikho chinchoyamba cha chaka chino animvesa so 2026 ayamba ndi chikho chodula kwambiri timu ina iliyonse yomwe ngapange so aliyesa ali ndi zifukwa zake Blue Eagles ifuna itenge zikho in back to back seasons china mwina timu ikhale yoyamba imene yochoka kulowa league kutenga chinthu wina kungolowa so Super League watenga so chikho Hammers ifuna ifike final kolumikiza tufa final Hammers inafika hapo so National Cup final mu FDH ya 2021 yafika so Castel Cup ndori Zuzu Hammers si alendo kuma final cup final Hammers deja yangona kutuluka mu Super League koma has been one of the best sides in fact panopa almost TNM Super League yose matimu akulu kuli player amene Zuzu City Hammers yapanga produce Bullets Silver Wanderers Silver kuli player amene Zuzu City Hammers yapanga produce kuma club amene wawa kuma club awawo osati somuzi apitiriraso kutenga maplayer ena ku Zuzu City Hammers so it has been one of the best sides nzaka izi yangona kutuluka so ineyo ndizosadabwisa kuti afika uyu ndi Bob ndi Nginde yankakaonera game ya Silver kumana menyedwa ndi anthu amane na kodi makayiwerenga Silver yo simumawerenga Hammers amata makayiwerenga kuti matemu akumenya bwanji so anawe mwina focus inayo kwa wana sport koma nzofunikira izi alright so the weekend yabwino kwa basi all roads lead to Kamuzu Stadium pa weekend atipafuna timalize ndikunikira mkati mwa sabata amene taona bungwe longitesa masero ampira wamiyendo kumwera kwa Africa la COSAFA likupanga draw ya COSAFA Women's Championship mpikisano usewedwa in the after next week ku Polokwane mafuna tangona draw imene yachitika Scorchers timu ya Scorchers timu ya mpira wamiyendo yatsikana ikupita kumeneko ndikumene ku draw yachitika Scorchers ili limodzi ndi achina South Africa ndiko unaitsata draw bwino yes
iyi ndi ya wafcon koma ya kosafa imene ndithu yomwe tili ndi achina South Africa yes ngati ndisakulakwisa Angola Eswatini yes Angola so ilimo imene ndithu atipanga pera and Eswatini atipangira confirm it's a good tournament yabwera pa nthawi yake tinkanena kuti timu iyi ikuyenera tizipanga final chini zopita ku AFCON ndi magame a serious yeah so ndikudziwa ineyo kuti matimu ena ukusapitisa matimu awo akuluakulu South Africa mwina singapitise ku ma players ambiri amene atapite ku AFCON amene ifeyo ma scorers ili mu group A fa kuli group A group B ndi group C kuli South Africa Malawi Lesotho ndi Angola yes group A Eswatini yes pamene mu group B muli of course chipindi chatu chimakhala yeah kwabe timu nabe Zambia Botswana Eswatini ndi Zimbabwe ali mu group B musimu li maiko atatu Mozambique Namibia ndi Madagascar South Africa Malawi Lesotho Angola mu group A yes ni matimu enawo ngati South Africa singapitise matimu awo mapoleya amene atapite ku AFCON mwina mmozi kapena awiri pamene ifeyo tipitisa so izo sizikutikhuza zawo zoti apitisa kaya otani if we win this cup then it's a good motivation, it's a morale booster kuti tukamenya ku AFCON kuti tisayiwale kuti ife nkoyamba kupita kumene kuti yeah takhati kunena makamaka ineyo kunena kuti focus ya coach Lavo Mfazi ndi anzake achina abasi makawa ikhale yokonza kumbuyo ndi pagolo tionera performance kapena ine ndionera performance ya ku AFCON ya kukosafa defense yathu ndi goalkeeping ili bwino because danger ngakhala ndikuuza iwe scorchers kani score zochinyisa zindenze muno zimatikwana kwambiri zimatipwetekesa so tikaone zigolo kukupa magemu timenya magemu anga atatu tisunge green sheet awiri pa magemu awiri akajoka basima semifinals kina ku final yeah so tisunge ndajilenga chikondi ngati pa golo patu basi Angola ili nakuma nayo kale pa game yopya kwambiri ya AFCON qualify sina chinye chigoli pa golo patu Lesotho ikachinye pa golo patu zosateka so ndione ine kwa ineyo Lesotho ndi Angola asachinye pa golo patu pa saloyi all right Mike how you did of course weekend the Premier League where game ya good ya Liverpool City yes game ya good ya Liverpool City ndio no se Arsenal mu support Liverpool tibira ujeni Liverpool bali so zokambira and of course Manchester United Tottenham game inaso yaikulu yes game inaso yaikulu yomwe no Spurs imachita bwino ku Champions League kukola kuti ku Premier League and Man United imene ya ukanso ya ukanso maodza kukomera Man United maodza kukomera Thomas Frank kokono ku Spurs mwina angopulumukira za ku Champions League yes magana za kubwereranso pa ground khangati ndi Sunderland yes ngati ndisakula ndi Sunderland shaka analephera na first round 1-1 tiona kuti apa pazikhala motani koma Arsenal kungowina aso apa pa City ndikufa mavuto ofozi ni nani nakali kuti ligi ndi yana komanso ku Saudi Arabia ndikuona kuti kwachema naona kuti Cristiano Ronaldo pakati pa anali ma social media anamulemba kwambiri kuti aikangati samafuna deal ya Benzema kuti apite ku Al Hilal ya ku Saudi Arabia ije kuti nomuna competition sikala fair yeah so nkulu wina wa Saudi Pro League wayankhulaso ndiye wamuchenjeza yeye kuti akulu iyo ndi good komano zina ndi zina zosamayo tazingopanga chabwino Mike wa Otihad wachinya contract yomwe anampasa zomwe anagwirizana sana gwirizane nazo imathapa pa komano malinyo temu zake ndi zina zotero sana sangale nazo wa switch wapita kwa Hilal ndi ukachinyaso zigoli zitatu au Hilal so ndi amadolo kula ajina Ruben Neves achalo mene wa Darwin Nunes aina Yasin Bono goalkeeper wakamera ali kumene kwa Benzema wafikiraso kuchinya all right so Ronaldo so goal lake likuoneka lilipenda ku Saudi Arabia mwina zikumveka kuti athobwera timu yake Sporting Lisbon komwe anayambira okay fine yeah koma ali ndi release clause mu contract yake ya 44 million uraza ipasekela buyo so no amene akufuna ngule apa akapeleka 44 million kwa munthu wazaka 41 pereka chabuno akunduza Mike Bataka amene akongolera zonse kuti ayi tachezapo pamo weekend imene tionere ma games a Castel Cup
tionereka ndi Premier League kuli ma league ena osiyanasiyana German Bundesliga. And on Monday ndikuwa kuti tidzakhalanso tikuperekanso analysis ina kuti no weekend imene yayenda motani. Kwa Mike ndithokoze kuti unabwera mu Sports Arena. yazi koma kwambiri Tikatere tafika pa msiziro pa program yathu ya lero ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndifuna ndithokoze mzanga Mike Ndala amene anandijoina program yathu ya lero, koma lero ndadale fa Mike Matagada amene anali pa makina ndi Mike onsewo ndithu ndazinzanga amene ndithu timagwira nawo ntchito pa nkhani zokhuza masewero pano pa Times Television. Ine ndi danger left winger Williams Gondwa. Pitizani kuneka ndi Times mwako manonse.